Tere, Katariina. Mina tean, kuidas me siia majja jõudsime, aga kuidas teised filmisõbrad, kes on Eesti filmipäevadel otsinud seda imelist paika nagu uue maailma seltsimaja, võiksid siia jõuda? Kesklinnast, ütleme, Viru keskusest. Meie juurde on hästi lihtne jõuda. Saab kasutada kõiki siia jõudmismeetodeid. Ühistransporti, saab jala tulla, saab autoga tulla. Kui sa oled Viru keskuse juures, siis kõige parem on tulla kas trammiga number 3 või 4, tulla maha Vineeri peatuses ja siis leida üles Videviku tänav, jalutada mööda Videviku tänavat kuni Koidu tänava ristini ja Koidu 82 olemegi meie. Teine võimalus on tulla trolliga number 6, 3 või 2 või bussiga 17, 17 A, 23 või 16. Ja siis tuleb maa tulla Koidu peatuses, leida üles Koidu tänavot ja jalutada kuni Koidu 82. Väga hea. Mis täna köögis süüa on? Täna on kapsapirukas, roheline, kevadine. Ja iga päev meil selle nädala jooksul, kui on filmimenü, on meil spetsiaalne viineripirukas, mille sees peitub ka filmirull. Kas väsind filmisõber võib siin magada ka öö? Ikka võib. Meil on väga külalislahke maja ja öömajalised on meil alati teretulnud. Meil on siin suveperioodil on avatud see burning, mida me kutsume burning burninguks. Aga talveperioodil sai tema Arctic Attic ja siis siia me väga ei soovita tulla magama, aga saab näiteks alumise korruse diivanil saab magada ja mõne madratsi saab ka sinna kinoekraani ette tõsta, et ikka me leiame alati vajajate löömaja, et see on vägagi tõenäoline, et kui sa siin ära väsid, et siis sa saad leiad siin endale madratsi, kuhu pikali heita. Sina oled inimene, kes korraldab Eesti filmipäevade raames lastepäeva. Magus, mõnus ja särav oli seal postri peal minu teada. Lõbus, magus lastele oli seal postri peal. Ja mina olen see inimene ka. Kas sa oled laste sõber? Ikka. Mida lapsed saavad lastepäeval siis teha? Kus see lastepäev toimub? Kas see toimub siin, toimub siin pööningul, toimub ümber maja, toimub kinomäes? Kus see lastepäev on? Lastepäev on kahes kohas. Algab Artises ja hiljem läheb edasi kinomajas. Artises on programm mõeldud kõige pisematele kinosõpradele ja seal on kõigepealt multifilmiprogramm ja see on põnev selle poolest, et ta on ühtlasi osa ka meie retroprogrammist, sest me näitame seal putukate suvemänge aastas 72, kus staarib Ervin Abel. Ja peale selle näevad lapsed Mirjami sentsi, näevad viite lugu Mirjamist. Ja peale seda on sükke väge värk, et Mirjam pakub kõigile lastele jäätist. Ja siis tehakse koos üks animatsioon, mille me eks ole paneme oma veebilehel üles. Ja kui see on kõik tehtud, siis saavad lapsed veel lotet vaadata. Seal samas kell 13.30 Artises. Ja kui lotte on ka vaadatud, siis pisemad lähevad võibolla magama koju lõunauinakule, aga need, kes lõunauinakule ei lähe, need lähevad kinomaija ja seal toimub Helle Karise muinasjutu õhtu ja vaadatakse filmi Karoliine hõbelõng.